ya Request Tower. Negenteki ya konyori bintu by'ogutumika aseduka na negenteki ya muno konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya n'ebintu binde binge by'ogutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyumu chokisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepokuba kirisimi ase namba enoti sano na ibire enoti sano nemo inyisano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Omoro bilyo bwechi kosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogo nkorwa gusi Kenya nensenkima egati yaliyo konyora namuna ababwatani kurwa sechi kosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bwenkoyo kurwa sechi league ao buna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge lero iga ngoche ya mas demo korwa sege tigi ya Kenya Green Stadium ikenege tigi ya inkase timu ya Bomachoge warabu inyora no mulibeli bwechi gosoli ngoche ya mas ya korwa sege taseni kia Ndizi TV na buna botambe etale nende mo Steven captain 001 igesike taseni kia Ndizi TV kera lituko lya Jumamosi kurwa chisa 14 chamara goba ngoika chisa 12 chigosori ime ya Ndizi TV. Unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mbuya mwana manchu maliri Ndizi TV andonse asovere dane mambengi kabisa litukone ya Jumatano chidariki ni sano ne momo tino yugumina kamera mwakujiri berne meron kebere naisoto karonto ikire asek ngisigi kyo mwerio asiri tukulia lero anene asingambo yaito yeli tuko lialera bagende bane baikira ase studio baracha mapema sana. Kumbe bali barenge mu micho limyo mete barabwe batite mapema na kiriri na bonto cyake nenjwe asumuro birito nechinga kichiri cha 16 days of activism kadwa cyake te tariki emeronge bir naisano omotienyorio eta mpaka toje gukora itariki 10 cy'omotienyoyo ndeto kwana ngakitugo kora kisegi chigenga gender based violence ejigendete goenekiwa ase orugongo rwa Africa ose asensiito ya Kenya goba ikira na toje kwana amange konde gesama tukaribya jagete ritukurira ni 12 kira rituko korengana n'abamanyi bane nigo bagondina kira rituko ndiabwate etopiki yaye enyene lakini ilirengeze kituko kora giseyeji chegengase tukurira lero lire end child marriage ase topiki tukurira lero nigo to kwandikira na liyarenge kengese ekie etopiki yo ase matuka ya 15 igo na kwari ni umanchu mulia obenaintwe mbaka omwelio katojo kwana ngakituko kora okonywa kwa bwangu mapema ndigo maito konywa kwa bwangu gonna muntu utaraika miaka
yuko nyoma nakitoza tuchikurina ngakitogokora iko kwa motenenerie meroberio abwate ojiasa matuko arebosi utakore bero ne chingaki ngina kwari ni Joshua utanero ralia ase studio okwana bira mali bine chibi chako tera sinjira bena bwo tubwate asema imitandao yeto abo tutumere comment yao ngakiayo roje ingikira akorwe gukora okonyomoko kwa bwango sikonyoma kwa bwango ikiani gokuchigwateneni emeroberio ende tutumere gwetera si namba ya 0792192834 enamba yeto ye studio tuyange abagani bana libaga barato kwani asemambi yabone kirongo jakira soko boko kwane gukorio asemambi yabone karibu sana mbia mono moralia makoli Eliotaliane Pastor Elijah Onyancha igonde oyo mubwabarai ase kanisa ya SDA South Kenya Conference igonde omogachi nase libaga lyogochaga iga no kubwaterana gati ye kanisa yaito neke ombege korokwa YW4A na nigotoramo ase ngencho yokogamba lingane liga lyogosiria chisegi chiegenka motegereri na ukwaniri boigo biasano manju muri on Steve ono gwetena otona pastor pastor monongo karato dena ki barabune kanisa abo semba romboro bakorunga kirina turakore amangana aya yejisegi chieginge kera abantu bana bare kanisa nande maragoto eguna edibere lyabere korumwa makori yantu mege kisambo kyane lakini tari mwa makori kyabone ndio twenda senze moyo kwa kwane kokobe mbia muno sana muraria makori omintaso kungarigania ase TV yaito yankaga ya Ndizi TV nche na beira leonel yakabirite lya nenkoro ku Johnson Juma Seko igondi founder na ande champion ya brotherhood movement ngo champion rights cyabana bamura nabagaka igonda rero inse yobotiniri bwe kyombe kurunga Solidarity Foundation ase project kurunga muungano gender forum naonda ko kwanira mangana yo gukora kisegi cya nyumba yoko kini cinka cyaito na gukini orogongo rwitu rwagusi abantu bamintando syasumuri muri Great TV yaito bya munaso gutubwati na ande tokwasa motegerera ko berabu ende tunyare gwasemani bya munasana biasano manju muri kwigora bagani bane bare ase studio sema byabone kabamo 90 iboli ora ta ko boli itobe gwetera se namba yina gotebia 0792192834 asemambi yabone katuko chaka amatuka ya 15 mogisa tuwa jagete to ikira matuko tuaire matuko bonani ya 12 pastor atuane akiroro chile tuwa jagete matuka ya no nguru maiga bado miaka ya maya tuwa tuko tuwa 16 days of activism lakini mwaka oyo roje atua ya hakirwe korengana nikirenga tuwa bwate umwaka oyo morali makoli ekaronkwera nilimbi yamana sogo tawali baga ko base Ndizi TV rero nabo ndeno bale mugo goteba nga asense mo yo bokoreri yo boiga bwa matuko 15 na limo twakorire nsemo yaito twabere togukwana twabere togosemia na umutegereria saikaransete oyo toligereirie abantu awo na twakwanira manganaya ntwegenete ngoya igule na soko ligereri waito engakiye twakoriro mukyo monene na nugo sababu waito nga amanganaya iga agendere gwikira nase chinkoro cyagero yomo elinde tosirie chisegi chiegenka igo nyanchere ntebe ngeke enepi emirime miya yakorekire n'abantu abange bayikerera uringaneri ase chisabu county Jones cheito chia county ya Gusii asoko bwaterana gati ye county nebiyombe biria byokorwanirira oboronge bweke mwanya abantu twakorera nsemo yeito buyazana kironda gede ali Joshua Ligeri ikira tuto kwana bana bonsi yani okunywa kwa bwango ase ntuze dusingo na no mwana mwisekebeka no mwana mumura mwana bako mumura ko bara affected Joshua you want to do then early marriage early child marriage to kwande yonsi kera no mwana mumura mwana buyasa ikinyanchikiri oroche tuakira tua sama tukaya 16 tuigira matuko 12 kuna hatua tumepiga litangani kabisa nturaigu cases chia mangana yo that is very unfortunate ne abona mambe mwakwanira ko rumigori yo mugaka omone na kubwata umwana yo mutinda cyaigo bakumuita ne case ikende kyaringe na Ivasha which is unfortunate ekitoganete kurwananga no otiago itu mwana mono ngana lia bairu mumura bintu mbire bya etne chingaki but rende I'm so happy to report na kuungana no muteneri itu mu pastanga Gusii so far nkonya gusuka tole twakira atua matukaya
amatuka maega chinga kibune cha December ari kwari kweguchi cases chinyingi sana but no na yakuri gase ikikare kyobura no ruchenga muranyora report imbe mono chikurukurugusi ngakende kyakoriki kyabe onyore last year nga musacha naro ari Nyamira uri kwarukyo mwana oyo mumura otamwete ti any process elinga yani amubete sindani ya magandi amanye kumwaruki you remember that case but this time bubona ga ntoli no mogokonga progress nakoreteki nagendrete komekigwa mono ntoli bobe nane usaba abantu baminto gatonya kubwatira naigo nkonya gusuka tole ngora elinde torenga twakini orogongo kolende tunyura ninga enyongo ngesiri gwatikira goika onye koriskaria na intuna tole matoganda gwake getuli yase tuno kunyura ninga ki abana mbatagete bari no bwanchani abana mbatakere basikwe chinkanchi takera maskani okorera niko bukuya elinde kinyoga koreki ekine ntogo kiranga turoche nga improvement na koreki nga nero tonya kero ntoli at 70% ntole bado ntole bobe kero tu ngwira tu kwanda topic ite ya end child marriage ikinire tukora jira bintu na lejerea biri bia bere kurma kero tu aja kita matuka 16 days dituko ritare moja ndia bete dituko rende dia World AIDS Day kero tu kwana pastor jene merobiri yakirwe asogokanya ebinyinyi bibinya moreo koranda gosino mbali baikiriko binyora babekirwe merobiri na kibakomenya banengetwa kero nera matuka yu osiri tukina ria swete asa matuka 15 bia muno muraria ekene nkiringa serikali itenene ya Kenya na serikali ya county ya Gusii chiabwatiranire asiringaneri gabuya amone byombe biga byokurwanirira oboronge bwa mwanyabantu no kolenda ngobugima bwa mwanyabantu mbolendira sekerengekia abantu baeirwe obumanyi ekero banyorire obokong'u oboiga oborwaire bwa HIV ase bakogenda elinde bashugulikerwe baegwa obosemia nabo igo nabali bakonyora amariogo banyore na yaikire bono iga ekerengo abantu bacha baitabire ng'oborwaire bombole gati yaito oyo bobwate nabagocha bosio obanere kiroriwe gotebia abande ngaringane lindiro tigatorikore toreme kiara norire igo nintebe ngekene kokorigereri cases na studies chiakorirwe ntu ambete goika seita n'abantu baminto koruroche mata bakarorekana bagukina akeigo tokuigusi yakinire gochigoro igoro yichi namba chiabantu babwate enyamorero eye ko asokorigereri bono nabo kororanga abantu yachakire gokea abantu bamanyire abantu nkwirenda bare na nugo saba gwitu bune kanisa ko bamanyia abantu barwarete nga oborwaire boganetio ko weniwa negente kenene mosemeli nyasaye na tigana na orogendo robe elinde obuyabwo manene bubaikirikero ayo biasana MC ekerongo korigeria ndojina no mosaore timeti miaka ya ura kile kama jigore no mosaore empasta tamaiti yake nenda bara bracket yabo samete 35 rende go chinse abasa yangu majibaro ko kwanikana nabo bakumachiko babona batakire kurigirirwa mono samangana na kiroja tu ya kirwa saba saba nyoro bo semina akibagwetanga bana mondago abstain na kyao bararende ntonyoro no gochibosio pasne go kinet manya okukuminkolinga kurwa research abasacha bare senyomo nabagaka rates chiyo nyamoreo asabare kwambukire yabiri kurukubwa sabasai iwana basai kweruzirio tindimo sa search ngukora nkaro busae ngagetenga nesenge nchonkunywa macha mange buna mwangaire ngoreka romo kera kininta itote banga atua pasta na atema gukondrege ntekemo kiari gunku nake turarigirira ingunga inki yako gerenya mureo bado agendrete nonye kunya koera inki yako agendrete okoraki agendrete comment number 1 bantu baitu ntura embrace ninyorete omuntu naroyo mumurai kurumata ochieta ari mata gatena gate abantu bamintu twabeire bube twanenge nturunga ni ntogo sambase nyamureo bube chinchira chaito rero kerenkwenda korana no mupiro shabana kochimata umabe igo konyoranga abana babogere abana ba mata wistyle bebojeti abebojeti chinchira okoranga bachakire kuobwa nandi bachakire wesika lakini tara rero squeeze seita
chimbu cheitu rwani style abana bakwebo isiku izi no umwana no umwibuli style raguru umwana oye umwana inyaruka style yarabo iguna ngina ngane kanisa baguchi igoro kurigeno na gwa kuminga ne kanisa ya Nyasaye burutete gutira guchi tokonye koso umwana uyunga yaguchi ntagete goteba iga bado gusiya itumuna bono first of yabring HIV na kalore chiband tududu chikunyuri abantu ngukimina korteki nero totari para other than YWCA ekipasta ateba na aruche go congregate abantu egukwana other than Muungano Gender Forum na aruche gutware forum ikunyuri abantu ekinyorogali I never saw this time round a ministry of health ego soka isiko eko korana na maandamano tinda aranga okoba involved in koro abantu mbali na umeire akotenga nchenkonyunda mariogo lakini chindagira nchetu ari kwego nyagitari kwego ndagira kwego bubando kwego kendeiga kwego akabosi kwatenga kurwa nyure ndatoreye ensiro nekoire kwa roskendi kwakoraki amariogo naro yes lakini ibintu biri byakana ni nechi organization chakoriki byakaire gonna go there bana ntagere bono we pull up the socks. Well, let's pull up the socks and I'm happy by the way again to umurobiri obwensa akina ndisi timo gane tokora litukeli ama tukaya na ari okonyora mugu kwande ko topic cha nyomba muna Jumamosi litukondro na ndala misi ngukwanda muramanga naye we need abantu baitu tonya kuba inyolinga ki yaya urero bombo koreteki mboro yaya inyoli abantu urero mboro nande no mugano pastor Piatu ikirenga kitoko tebanga onyo muntu ko likunga kwete kansa bono igura te bunuru ate kansa no yondate bunuru ate HIV nkiro chora wawe muno umugano obe bunole tigo mugano obe bunole ngo mwana oyo minto na arwarete akarwara keraruara uponya masibuka kya asenginja nyorete virusi byaki bya HIV na abege tu asama lyogo akanywa kurende umubiri wayo gakoraki ugakana erinde no nabantu bari barengera tingo muntu yagu karomo keba babwato gosemelinga ngo kibare konyora umukungu uri otigara batebi gwaso mugano nga yaya oyo tali yaku TV iga ku TV lakini TV yache sengencho munyamasi bwa bwakete gwetere virusi byaki byenyamore erinde ntobo wake kumnyoka kuchikoswa nyumba no ligo buri onye ndutagete kwembresi amagana aya onye ndutagete kwembresi nkimukurikira malaria kitokurikira malaria wajumuri ndezi no dina tana tanya bwana basta komento kono igere nga obwo bambora obonge na ubwo kogera utanyale kulikwa ko obo maene mbolinga yale gotebwa na litwale kumanya biyanga ki obo kongumbora okwegerera obo bisi bwa keroyo monkoro yes na ende goika tulindane ko obo semia na bora bumbuga neiri elinde tobegia singaki obo kongumbole gaiga elinde obokongubora aben stigma mayete onyo mukungu otiwa abantu bacha gotebanga umusacha gagwete nyamareo omukungu oyimorale bono bunako nakotara tara igo nabo ere nero koigwa oigwa nga obwo bwasoira senkoro yae okolenda na kora kunkole na gwetani ukolendana ntoganetie tomanye ngaki obokongu bwatonyorira iga enyamoreo nerororo tiga tokonya ne toteba ninga ki yaya linda nchungora gogo chaga gogo chane sukari yao wache ne sukari koebo tibuya iga kwareriari kwarori asengencho na bebe asengencho bono tianda rakuboli omurani nando topic yenengi sana kwaretri disembo maite bwatemeyega bono ri abantu bakogokera ebese yao baseviri asogo skokera ubwanyoranga bateriri igombo yatuba inyolinga ki number 1 omuntu likiru omuntu yako arwarete igoro ya cancer I'm telling you, if you compare cancer so nyumba na HIV so nyumba ko manage umurwiri bwa HIV igira akobere raisi keronya njene nero kubwa ko manage umurwiri cancer because it's very expensive na handi to koba open twalika twatebanga oyo akwete for example ke mwana arali ndoche umurwiri mbura abagoteunga cancer yoro iburu kinsemo chia anyaruka mono umaite kero gosoma ake nkorigyo koranga andako bunya kambure bugo chibwaba andake tali mono a small percentage ngochire yachangi igoro y'uburwiro bwakoraki bororo so nabona ari gotebanga piato cha gwanchira na mapema numanye tinge chikanisa cheito pastor nurawe munanje kanisa nduko genda ali imaitinga abangina mbali bamanya inenga babwate kembe kurunga a support group ebinyoro byito support group bamaitinga ntu nabantu bali turuwari tenyamoreo
bagocha baratwara nso ekiriri nse bagamba batanki nakiwacha gitanandiko torokaiga ogwatigete kunywa mariogo bari ndaine e support group nero ngane wano muntu kamanyire ngana arwarite mbali bamanyene nga mahake nero gyaito o kenyanjigi na arwarite oyo ndi makoli ntumukagirite lakini utogocha kumu approach bono kwarori yani abantu abakiba manyire andake no nugo no na abana kibagukina bamanyanga ki ya yoburuiro bukweli mbakoreteki mboro nonyo terikara borwero baite bware umuntu ari coin une style gete no bwambo arenga ubwo bwarenga nga muna covid ogotenerara are yaba muna covid rio tari kubwato mubira no kwa ya no koratu abantu bagotunga mogenda aria oria kwete style getembe abanga kibagukura batangaro yabeire bube abamura baito bakuranga nkura barakibakoraki bagototebi ngoire na tore to kwana bukitwanya ndi bagi tutaenda ase topic yetu iritukirana korende ritukiriria tare moja na rojenda umubungo okitutu jache north nere Anthony Kibagendi na tore jifola abao ndoro jidara jambili ali na Sunday no MC we wodi ya Ibeno Steve Aliga yes true no mubunge oinate aba okitutu jache south nere Anthony Kibagendi na tore daraja moja andaga tore ni December jindi gone atua tigebe kwe stakeholders baja ende tua sensitize abantu baito twaranga ki bagosuka gochibosio ekiara wikatwere bino botambuka de abantu mnantena afya nero botenengo ekero tabwati obo twaro botenengo obwata afiere empe nabo pado ko begasera bintu bya onandi nabo konyo abantu bagonya kubiri lakini ko bwata afiere ndengia nabo korenda bade bintu bya goma chumbere tota turaenda setup gate birero igoro yenyumo ya mapema lakini nataka natuchakira se pasti kado kwana igoro yenyumo ya mapema nireriye nani gigegwerera amonto oso mwana anyoma mapema osanyome mapema omararia ntobugate ase ebigori bya obugimba bw'omonto ntobugate ekengwerere ntobugate omwana ogukina ntobugate omusayi ntobugate omonto omonene stages nyiro ebigori ebiga buna bibekire nase engencho omonene abibegete ekerenge ekio buna omonto agukina anyora obwari bwaye bw'ekegori kiaye bono ekero gokwana igoro yenyumo y'abana igonta gitenkwane ngoteba nga ase e constitution yaito ya Kenya nebegete ekero omonto atigire koba omwana achakire koba omonto omonene nonya nekebando obwata abantu bamumanyanga naro omonto okiniro ikire emyaka 13 oisaneire kwaegwe ekebande ochakire koba omonto omonene ekero ogosoma Bibilia Matayo 19 ebungo 5 na 5 na kemo igegoteba nga omonto namotige ise na ngina elinda abwatane na mukaye babo mubiro oyomo omonto ekero Bibilia ekorokinga omonto namotige tuli gutiga abaiboli onye toragwenera otaranyara kugwetenera ebika engencho yaye oikoto okwe gwaikire emyaka nayo isanerete okonyara gwetenera okokora ebintu ebika igo Bibilia obosemi bwaye nga omonto kara isanere bono nabaranyare kumutiga ise na ngina na serikali yateba gochaka emyaka 18 gochigora omonto abeire omonene kwekero gwake hesabu ya masomo onye omwana ochiete skuru buya ekiagera ko Siria amangana yegisegi chianka omonto goikanyore nere giakoria goetera asa masomo igokoranga omwana akale gukorera omusae skuru emyaka 23 gose 24 gaikera abono okorire na bakonyara kwegambera na asoka kurwasa abaiboli nabwate gesero kiaya gozokera onye tabwati gesero kiaye oikire emyaka yaye aranyare gotebia abaiboli nga bona inche nabeire omonene nabo nkonyara kwirigeri omonto abeire responsible ase gesongo korwa bono no omonto akobaru lakini bono obokunto bwata no bomo omwana omoke kobetererigwa konyuomwa konyuoma ase ngencho yogotaye guchisemi onyora obotakambura omochi bwagera nga omwana oyo iga ochakire kona koliginga nga kibono se itaere ochionyora ka onye no mwana kanyaroka onyora ka mwana kanda kamura kamongaina nga nchunko gorere nonye ne sabuni na soko mogorere sabuni kwanyora babeire amo aso enchera yobwanchani nabwo kwanyora omwana onyorira oborito bwobo anga
omanyete ase seitaiga omonto kanyorire oborito iga kobarunga bona ye kwabera omonto omonene onye kwarora ngo gwaisanire bono nayerigie ase enchero okogenda gochia kwabera omonto omonene iga ase obweng'e ogosorora gwaito nogokora gwaito kwa emeremo bono nogotema gosiria ring'ana eri rinyuomo ya abana omanya konyora omwana obogoreti omwana bagochiesa na omwana bona bonsi na abana egento eki nekebe yes engiye kogera enyome ya mapema ase abana aba ekoba categorized one of the GBV zere anda eko babona asiria buri elia jara bezi babona nzi etokwana omaite pastor era siribia sana ese yebe nyumba abana banyakora mukunya kuumana hanki akoranga bono tinkwenda ndikine ncha sengo soera uchi ntigirira abantu abandi uchi naboire egento kenda eresera na ukwaniguru yobutaka ubutaka mburi bokonyoranga no yani ugwa afford tutebe sino mwana enyaruka kosino mwana mumuraro chenga tatu mwa batari go provide kende gyonsi oranga egento ngokora tiganso ka guchiari nyuome kindomo keiga nchage kwirugera mwane kwarori egento kirega kie kene egekoba gender based violence because mwana uyu number 1 taraisanira urabuguri mwana maito omubere no tongire enchera gete utakire ko bebi mubya kongire okubuguri omwana na ndo mwana osoka karu mwana kwarorire nkonyorore nga omwana uyu number 1 skuli chise muna bukuri mata ugo mwana ari school form 4 omwana ari nonye standard 8 lakini already orokiringa umusacha urorori nori umusacha nabagocha pake sukuru aimukio mwana amuire weekend na ndamuirani ekiara abarire mukae okonyoranga no butaka na ndikwanya na ndinde chikali chanchikoreta chikali chanchiro from the research yakore to 2001 na ndenja abari field na UNSF 2014 igeko tebekananga asoro kongorwa iturwa Nyanza might covering all this region. We are doing badly. We are at 45.5%. Ya bana abake goswa senyu. Goswa kwancha na kubetereri kubuna pasta ateba. Umuntu naru kwancha asengencho ya conditions ya koraki agwetera kosenki abe exposed to na naru kubetereri. Bona ekugu kubetereri yoko. Kugu kubetereri kutokora na gotora etetega na kutete kukana ngaki onye gwasini go provide for umwanu eserikali erwete free education umwanu mutiga koreki tigagenda tiago chago tebi umwana ngabono chibesi amburire muna kwa standard 8 chibesi ambure ngo chokorera secondary kwa sando chi kwaboire kwa ayerigyo na yakoreki akoire umaito no kubeteri umwana uyu umwana utarago tengana taite kunyuma ayo kunya kumutekeri kumamya tinta kaingo koire secondary na max 120 kaingo koire na serikali ya tebiri transition omwana uyu bwata max 80 omwana uyu bwata max 120 nabwateke ukyo ngirara kore nabwate village polytechnic so bari buna sitali ekyo gakorteki kero akogenda akoreki abwate nyundo kosabu ndiskuruga ekonye asuke arasuke liyo bugimari ndo gwike yake yemi yatwatebere 23 24 25 asoke buya no murembe so utogukwanaiga na ando togoteba iganga ubutaka ebinyugu byo gutindi ebinge nyumba ga era hango yani rango yo gutaka ngo guchiombe nga yani ndo chengo mwana ubona arache gutamantara guchiombe kwa okonyoranga umuntu osoire asenyome imapema ntwabura na pastor iskogari kituracha mana obuli pastor keremo gukorie nyangi mune kanisa nkimo gukora umanya kongeresa bya sana ontenga number 1 erna iri chikorio kana certificate ya marriage koikara kubulinga nubwate ID kwaru ID ndibona atari kubulinga gusabira uligereri igote banga okay kwabwena ire gusabira bono ndo chobwanire guswenywa enyoma namanya kubulira nyore ntaragwenera kumanya kontenga bona abu taigeti konga ichibu ndengwere lyo ntenga abono abonya taraisanira nabwate bune serikali mata chingu nabwate yo kumadvising aki mware korora murakoraki murakwana so nchege ntunare goteba especially abantu baitu gusege ntunare na anda sege nchonganchi tukwana abana abamura bamanyanga lichiko ndikorotaki ndiro likoba bwata konyoranga umuntu ondi obuli mu pastor ogolero umwana ukoreta standard TPP
omoire pigipigi nkiatebi mwana uyu Wabera umusacha. ndakoire gitugo kwa pesa nkirando gukora omenya kubata umwana ko standard 8 onyoranga ne nyaruka umate abagusiti mate buna tole lakini nanya ko yakuburia bantari turu mungano ngaki ngakibona abanyaruka naba murani ngore abakora abantu abakari teanga umwana umunyaruka none mpesa ya mbwange goswa kubwe yumumura gora badana bano matumakwena akrongo just basta abibu na badara ko responsibility ya uya yerena bono abana banyuma mapema usibanyuma mapema nande ekebande nagiye ko gero monto arukubona no bero musacha usumukungu pasta ekene kemo umuralia buna oyo minta kwana ali ngantu abora niskalia na ende nsemo nere ko nyantora ntara muiraniria chinsa chia tuikera tuacha gocha igaiga egente kemo kero bumaene neke omwana no mwana na inchenko bwatani chinyangi igongeire alliances no gochika wa Kenya korwaton general tinko bwatani enyangi etaikeranetie ogochika wenze yeito na ende tinko bwatani enyangi etaikeraneti ogochika gwe kanisa iko na bombwate alliances ye kanisa na alliances ya serikali ebina ibigo nkonya nkole enyangi ingira nego koiraniria igoro yo moiboli ama no mwana bonsi babere mbabwate oboronge bwabo bwo komenya bona mwanya bantu omoiboli igaire responsibility yokorera omwana inche asa maskani yo kwegena igamanyete ngaki igotokorera omonene ingo mwana omonene ugosese niyo koyeke yaguki omwana kiara bibiria gotebanga abana nebiegwa asabo amoiboli na oyo obwate abana baye baisaine na ende barabaya iganga omonto obwate chinsara elindo ranyare koruhanese hegi naye goko gokeranga no bwate abana igasinge inche y'umuntu nebirengereri byaye birebuya namanyete nga ekegwe kairwe goikakirende iko goikarende omwana oyo amosemie amorere amokinie nera agwenere kabo monto oragaje gesako oise kobetereri omwana buno moiboli omokori egenta ataragwenera gokora iko gwachakire gosaria obo o responsibility eli kwaeirwe negesio keli kwanyorire giokaba no mwana igonte bio matekereri omoiboli ontekerere tundigerere tiaria inga nore negesio ore no mwana oyo narorota mubwati buna kwa moeirwe morere buya mosemie mogitere na mosemi goikokinire nera agachegesako nayo mwana kogokinigwa tegerera omoiboli na intwe tokoteba ase bibiringa mosike omoiboli o ase omonene asenge nchobo semi bwo omoiboli na oboko okonyukine buya na ende ntubwata abaiboli bande babwato bosemi bole bogeka asenge nchinze yesale getutometa ase bibe naruta anyare ko bwati bibiri ego torokinga tegerera kira lingana irali liligiya igo abaminto ba DCTV nabuna mubwate ipindi ebiye binge tigato be amonaini gote namonaini gote byo mategereri ngaki amasikani yeke mwanya bantu namaya omwana tigakine abo muntu monene anyuwa mechinga kichaye nayo moiboli rendo omwana oyo nayo nyekoroche nga nokuganio ligeti kogotenenga gwetera so omwana oinyore ngaki kwebire ogochika we family kwaetu pesa na kerotokena ase MC Kinyanji gitukwanena era babuna omwana we bwangire school ande ebutura jagerana abasaja ose ekerore karia abasaja bango majikorana ubwate omwana munyaruka ngumajare ko bempesa yambwangigwe majikorana kine kitega uchumi ande omwana yarweda njitanga na akonye kinanyo chombe nani utamaduni etokora tumeka nande omwana oyo kero bwangire ose omwana munyaruka bwangire school bono ngaki umuburi akomubika akomorera mpaka kimyaka 18 ochigoro ozibone na bagwitere ngakibona maite families njire dynamic ndire chikwanga maite ndire kwanga gotema aro gwatema buno umwe kwa mutega ki umwana one yaya bugima iska mburi buya utari kore merende ndonyi school yasinyire guchia osoya guchia okore kindi osuke umwana bwanga umaite mbali buta okonyoranga no enero monyene yani kirecha gusinekirecha ndatebeke kumuswa otire niyo mutu otebanga
inche non tebi no tantebi na korreki na amuire na ande kumaite nga mweno ndi bwencho tiri kwigwero muibuli oyo buya amotegerere buya munanga abego chikoba obo bebu kunyomu kumapema no kubeteli kumapema maite no bongo boli bwo koremeri muntu akotokonyerwa ki okwange ndagere kendete kwegure mwana uritabu ati akotokonyerwa ugo chaka marigeti titi osekeni gose okwango bukimeke nitramanya kuruga kwegure nki kwanga robo kingota yeti mwana no bongo bwo koremereri okotokonyerwa kuru asumu gakoye ngokora tiki nkoyo bono konyoranga marriage yaba mapema na ande break up ikigo chokoraki ande ikigo chikoba iguru mwana utakoremereri nyo utakoremereri nyo omwana uyu munyoma karo omuntu omoke onye konyoranga muna sinaro konyora muna bukuria mata nko yungu mugako monene kusumu mansai konyora mwako nonye 40 airu mwana o 15 years yakoretaki achikonyoma kwabanya konyoranga omwana uyu bono ukugani kwaye kwenywomo nkore ngai ni kuri kumugako uri maite ngochere kwikana ande nyoma ina ande bade buneke asenge njo konyoranga mugako uyu emyaka ya achire iguru oyonde bado nakoretaki no arenze nkya okora bona lya amaisa chagire kura muginga kaibo zongo nera makera okanira kuruga kumbengete kuchana bango so kuyugisa kwarori so okonyoranga nyometri uchikoraki teri kuchikoba no anu mumuro yo nyoma mapema nere bada amaisa nanda gochakura mukyuko ka 27 nande gochakari korese nginjwa nyoratu mwana uyu mapema umwana ubona umate konyora ku mwana umwana okonyoranga na umuntu kera nyoru umwana umate mubiro chagire koraki ochakire kunya bono nanda gochakoranga bono ina korete bona makosa. That is why ando chagotenga bona ande ngwesibi ande bakale kota squeezing naoga anirudi wapi anirudi soko kwa bono nakitoko teranki tigo umwana oyo aikira nigubuya ekanisa ekore party yaye umwana agende school yaye buya asige kubuya bono kabego ikanga kyo munya kotanga ki yaye bono ingosokande kwa kago soko maite no nyoma ino nayo mwako kubete nyimbo kwenda bakorera igo kwa na maskani ya ngaki umwana no chita ni gachitika yore seji ngiya na morete buya rikamwikira ni buya bono tiangende gari kubolinga ngakibakorete nakibamanyete. Asante ntangira na Sebasta tumauchukua ndosoma SMS ibiri se degama kutoenda somutimoko tumakwera nande ntundende ito yakabira nande yo mwelio bisho pastor ekero tore sensemeye yekanisa bono karentu abwate amafunzo bagagire bayikaranza useneri parents abangena basomye abasubati abagaka basomye akimara kore ndi byasirire abantu irande kanisa ekanisa bono akikora amafunzo etebya abantu na yaya enyome ya mapema tigo mwana yerose aike myaka gete aike abasaba batari ukikanisa nande mbiya muno muralia lingana ndire nkorotota endugu yane chuma yakwa niralia inga nabogo chiko ikemia kagete orara maisa igukire ekaroto gukwana buno mugusi iga goteba iga buya bwa ngondi 60 taratwata ekini gyonsi pi kyomwana moiseke iga gekorrekana katara akora kende gucyari katara achaka kurigira bisoero omuntu gakurigereria amaisa yagokibwa aroranga ke omuntu nara amatukabera atatu onya no mwana oyo nyome to mwana onde ekera abogoirie ochakire konyega nyega okurigereria kwanyoranga obeire ngondi ngoto kwanyora bono omuntu amaisa ye aigokiro chagotebanga ndoche ekieni mbono giachire n'abasongo ngoteba balenga ki umunyaki abanyakieni mbara iguru mbono bagukikoiborwa mbono bagukikoiborwa bono omuntu chakonyoranga buna bakwanete kene mbono ekieni giachire kwanyora omuntu tigire oyaire teli tangani ochakire goligia chinjira chingao kwanyora chinka chiasarekire bono tigantebe linganeliga buna toko na gukwana amo umutegereri utorigereretie tokwira nlimbia mono ndisi TV asogota wali bageri oko semi koli gwakabeire asama tukama koro abangina abanene bale kuligia chinyaruka bachikaransia bachitebye gite esike asinge nchwa matukalia aetire twaikira matuka kurukwekerero digital amatukaya iga omuntu gokomonyora nesimi bako gamba komo omuntu kwanyora ne TV bako gamba komo nebintu tokorora social media nebirito
kwanyora omwana nako na kurigereria kogochigoeta omwana osieke esimi yaye wakuminkia siekera ani egentale ngikorora buno muiburi to kogiancha gose buno moraibu ekanisa to kogiancha bono bune kanisa ntobwate oborai bokoro kwa women ministries bakurenda abangina abanene goika abasubati abana abake abaiseke kinyaroka ngotwara tole chikambi chiokoira abana abakensemo abangina bagenda babakwanira ororo abangina abakristo bakinire goetera somora yoyo iga na ende ntobwate department yende ya youth asoko nyora umurai bwa basaye akubaire ensemo na barabu bagenda chikampuri bagenda pathfinder bagenda echinde elinde begeriwa nonyene kereke iga kia matukaya iga yogosara abana abanyaroka buna toko begeria elinde bamanye ngugosara nugosari umuberoye ekaro ya nyasaye iko toko baire ensemo abangina obachi babakwanira ali ensemo babatebi abana nonye tokoletiga ekiagera abandu mugusiga amanyete ngaki ekero gwachi nyangi bona likwabera omonto monene bona bogosikwa bono na intu twabegeri ngaki ase bibilia naye gwatambukire kurweke kolie keiga koikeke kolikende asinge ncho no bwata masikani yoko manyanga nyasaye ase bibilia ere igawurugeti nga no mwana omwisi bweka olego saro mwana nyaruka tali gokara kitali iga mangana ya iga nko yakora tulisikali bune kanisa na nonyene serikali yeito nebwate njirero obereti na afya gotebya omonto tagosaria afya yao iko tobwaterane tosirie amangana ya iga yechisegi chianka goetera okorenda omwana nyaroka no mwana omumura tikitoje ikanisa ya korense sema yae nabonate kitugoteba igo omuntu no bwara gatatu nchibuna mama ite lakini tetukwanse mo ibere omuntu ase kinyoru no muntu ase nyuma ya Nyasaye twarukiye abana babamura umwana naboneka nahara iminyumbari kinga kicyakare umwaka nagakira aje umwana orokibu obose umuntu umusega umutenga muriro tokora ki tolima umugaka sokure yanaro konunya kumukwanira ekanisa. I'm very happy by the way. I'm not an Adventist but I want to attest in Adventist church kote mere sana kwegera umwana kinyanjigiro nganjire nataka twenda sensembe mutimo gasini kera mike ya mike kudigiri wake garine tigansoma SMS tokwe twenda sensembe mutimo tokwerana obwatira na nyuira kabisa wa kwanira iguru ye kanisa ngakia igenderete nero tokwerana ogendere matengyo mona dena no ari miyumuroberi. Asante sana Setobic Moses Umenga watching live from Keroka. Santi Bertram Okera, then a good morning team watching live from Greece. Greece. Water Riova, good morning and Sakekuru and Bakasun in Asante Sobo Semuvia, Naruna Sajon John Kevinis, then David Yonsongo, Yangalesi, then a good morning, Arime Yumuru. I'm got the other one to Guadia, Asemambi Yaboni. Asante Sana, Nara Nero Dana Nian, Tokagesima, no Arime Yumuru. Karibundis TV Aito, Navarali, Baito Karibu, Moiwa, Kenyanchigiri, Niari Batukoka, Yamasagara, Iti, Ango Yao, oyena kurigere kabisa sema mbiyamona se topic engia tarigitiri daria adena mbiyamona gaki abana baitu tigabali endwe anene bono ekero jiskuru jisiekire na bokonyora abange banyomire na maina gosi bokonya banyomire twenda sese moyo mutimoko asini to kwena kero tumakwena to endene topic itiri tukareka to kwanda ogo na kitugo kora enywamo yegenkyo gosema pe ekerenga yeta situlero na kitoko yekora tani to yesegetegendre indino torona kitoko yekora enda abana baito bagendera masomo baganye ngakiya bekarwa chikonyoma goseba konyomwa asinjira yobosera mbiamono machibule na ndi Steven Smosi to ikasa semene studio kwena tora sintune ndi ito ya kabere. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe
nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubiri bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko bunabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabigo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeraga ase enseto ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria tobaisa wechanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorero bokole liboro buya ase duka ya Villa Valentino bogokoroseria chikeki chia kerengencho ase rigori ritari kogoita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes anniversary cakes birthday cakes themed cakes corporate cakes egati cake chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yogotoka ime mu chobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao rumba imeburera ya rumba Wana mapangala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu Wana mapangala tupatie kachumbari This is rumba nostalgia emeburera the really rumba nostalgia nege ntoko igukego swapaka the bone marrow Yes, or the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsa isano mibere nenusu, chamobaso, goika chinsa ikomi, chamaroba, na papasiko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia emeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Kuikira bono ayabuno mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byonse birigukorera emirimo yao Osmo Traders Limited nigo babwate chitari chokwaranse ase nyumba yao nabo igokobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au biogakora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage guswa Kisimi ase namba notisano na ibire eye mokianda inyeisano
enotinye inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omwanchu muliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbegemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ikurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi ine nomanyeteke wekia orae omwano noko mwachise michekerero bono Skyline French School nero richiburiao ayumo ibori ne skuru ebwata borokia babwato bumanyi bwigoro asogo konya borokigwa nigo babwate preschool yuere a play group goika primary 2 lower classes chia grade 1 goike grade kia gatano nomo na boigo goike kia gatano na kabiri. Biaman asama ya tangoro kwa Felix Mayaga director ya Skyline French School Kisi egotoko muchego songo itanga ndigangire bageli ngakira abanafunzi baito bakala zitu bakora matemwa umwaka oyo asomo kibakalete bagaita. We had around 18 candidates and we've managed to cover hospital good national schools. 2 Tihangiri bageli ntebya bayigoli bali batotegerete bali bataito admit abana January come next year 2024. Tali school yito will remain open from Monday to Friday saa 2 mpaka saa 8. Tara bono iga tokole interview mwana admit mwana mapema so that you prepare come next year 2024 ajoin Skyline French School. Bia mana sana. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Bema na mwanchu muliro Ndizi TV garatwendete koba naye asomoro biri bwensaki lakini bwana tora senga mbaya ito asama tukali 15 mogo 16 days of activism garatwendete kurina kitugukora gender based violence eyeta kire koera asi orongorwa gusi no ena sinsitu ya Kenya kirenga gito no kurina mero birigia bekirwe iri gukora kisegi kiginga okwaroki osogo saro mwana munyaroka wakanirwe okonyoma abagoko kunyoma kwa bana bake ani mumuranyo mekaro myake meke iyata tajuda stain familia yo senyoma yana to kwana ngakyo gukora enyomo ya genkyo gose ya mapema na kidogo kwana simambia bonega katori nabageni bane asimambia bona pastor Elijah Onyanja na MC Kenya Nchigiri para studio asimambia bona sikingasikiri tangani to kwanda mange andwerenda sentune de ya kabena de yo mwelio anedi nana che Kenya Nchigiri algote bana pastor na kwana ekanisa akibabe kile miroberio iyoko konya abantu konyora mafunzo ubwalito ikaranzire siyeri pera isi ukato kimono ne kanisa zogoji ototemba bwate women ministry youth ministry bakaba ministry semen ministry yego konya mafunzo no enaya yogo tange nyomo ya gengyo engukwana kwana ngiyore kanisa ngukwana alingi na analiko pongeza pastor and the whole church of Seventh Day Adventist. I've seen how the Chibas Church School I've gone personally as Sabana Ubari as a Bakoro Snitch Cambri Moguchiroka. Indeed, I'll attest in at the church. I'm using Advent Church as an umbrella. I think how mostly the organization, how these people they do, they are told which is a very, very good thing. And I want to congratulate you for that.
ekanisa yakora ensemo yaye nari goteanga omuntu nabwachi ensemo ibere na geko none kero omuntu akoenigwa by the omuntu abwa ensemo isatu ensemo ya serikali nero okukorinda nga tobu nari chiko na tobu ne ruli chiko serikali gokorere ensemo ya kabiri ne kanisa spiritual nourishment e pastor bagana tokora akobeka women ministry na ne kanisa ito itiri ali nkorane bwate byombe byabangene kogenda then there is now this part eyito gochire mbono buna muungano gender forum under solidarity foundation ensemo ye community aso korera umwana aso gukora nyuma ya mapema nerere past okoeresa nari koeresa ganga abagaka kare tinga rugetikare lakini ntije tinyangi kare lakini ndike nara ugetenche naro chinko yegumuriro getenkurenda a role ye community aso gukora nyuma ya mapema nerere ngukora tore ensemo ayesokuru ngikuru umwana umumurange omuchukuru umumura ngumukwanira urenga kugocha kobaiga ya utakeiro kokuru nyumba ga bona bwara meiga bona turi gochikosoa ase mamumi nakurara bona turi gochikwanurira mamumi no chianga chiaye bona gwichakira kobaki kwabeira umuntu omonene ngumotebi uri nyumba no kumotenga ya bona kikwarukiriga umaite nandi sometimes chinyangi ichi na chiro chingo chire chire muna pastor ateba chari gosichenchi abana baranga bona bunaruka bona obeira umusacha nkomoeresa tuli maringa korega abu no guchigosoka ntage tubona kwabeira umusacha ubusacha bwomburu no ine style guchigosoma masomo kuikechenji no ine style gosokota kuri school kuikechenji na kyokorosia masikio kuri school kuikeche na kyugisaranza nyumba ga kuikekoreki abantu tutigarete maiga that is why na ateba tuguche imune community mapema igo tuguche ime tunyuri abantu arinka mashinani ngaki tuachira ko batenga ayo mugaka no bwateri bagarigiya yugo tange nyuma ya mapema so mumuru asoko mwa ebintu bigwendete asenka asoko motebeli senchira korteki egwenderete kurunkari nkore turi kinyo totebi mungina ngomungina ingitwa kandi okusara abanyaruka nuko tebi omwanu obuya bugo tasaru against obube okora kibugo sara nchibona ari ko conclude nsemeyo okora abana sebinyuro byaitu muna especially buno mugusi mumbo ate buya abantu baminto montegarete especially no mugusi ngo tigatore chimbu cyaitu ebimira byaitu byare gotokonya ngo bitigatore tukare gutigera ekenyoro yani tukare gutigera ngo tigera tore kanisa omuzigo omonene mono chinyangi chinde nchi cyare gokorunka chibwato egento gete kwaro esta nere ebigani byare koba abagaka bacha bakwanira abana aba nto bayise gutigera nseme muri bagari nene turende kanise korensemo yabo eserekare korensemo yabo munekere korensemo nakyo konyoro na matanga kipasa mogokora omuntu ari rura bagisangi baye bari runekenyoru akoreki aere kerari runekenyoru administration yeche etumiyeri bageri nere kote yabantunga mware mire chinsoko bobe mwasimire met bakaroche bobe etumie pastor amanye gocha atubikange na gutwarika ne sinje yo kugenda iguru so ekenyoru na kerokyo tomente kukwanira abana baitu buya sana ekinyanchikire ko ndete baste ko tukwirana twarore kera kukwane uro yime kutane tugutwara twarore na obo bibobe gosenya matara ebarase kurangiri lakini omwana ise kunywa mu genkyo barase kurangiro inke bara inge ngakto tabwatana no ni no murangiro kare barase kurangirwa te abune yarangirwa yobo biboka ebarase yerangirwe nande pastor ndote bana ubotaka usikuri iki family chibwate bintu ake abonyora umwana ngo bedere warura soma na dare go bedere ngo sukiwa kiro botaka utwate bere nanko gara bore umwana odena bono sokerani nakito ko botaka tumago kore binte biyo nsikira mbigochira na bere pastor mbia mono maralia linga neligia naende nabongendete kogoka nengencho tokoerania naye na ekenyanchigiri elinde omotegereri akonywe asilinganeli aso korigereria litangani amatuko ngokora kwana toli buna abantu nga amatuka mayaetire amatuka mabachire omugaka oyo mona nkwanirete ekero omwana oye omonyaruka musumbuete kerage agateba ngaki igokorora ngi material ingia ya abana oyaerete kare omaite omogwikano bwigetamba egetamba nkireke gocha giaso nwe suti abantu mwaka guseganchwa mwaka reki yekerage bono kiaika kiaera kwanyora giachire kiororo bono nogora okunga talikera kyo bono mwaka yakwana abana okorora nga material ingia yaerete na bekorekana nga namasikania mangi nkona gokea lebunense kona gusareka
omoraria omwana amatuka etire igarenge oyo bwa abantu bonse na na begwenete koba Exactly. igo kware konyora omwana njira ogokora amamocho kwa mu discipline alia na ende kwa motebi ogenda otebiso na nyokonga na koraiga nero monyene gusogo koba paka sabo ibuli bawo amatuka igo koranga akea ekero kero monta ikaga tebanga ninche manyete bintu biane ntigere no mwana nero tebanga aye ningo bono otaba tato otaba mama otaba muirione bono amangana nale atagweneti koera amangana ya masikani amangana yo kwegerania igo negente kiya kumanyanga ki obolendi obonene mboganeirie igo ekanisa nkorangiri tora abana aba asiji meeting twaba kwanera na asogo soma gwokomanya igerega omwana omuya oikonyole igegeirie kune Kiswahili kego tabanga ki ukiviona vyaelea vimeundwa igo omoibuli nabwate ensemo yaye e community nebwate ensemo yaye e kanisa nebwate ensemo yaye e serikali nebwate ensemo yaye tukubwaterana nabo okonyora ngatwatiriri omwana ogweneire naende titorosa amatukaya iga imetu yakongire kotitorosa gwake getureri uneke nyanjigiri gyateba naboko nagoteba aye gwakorire ensemo yawo naboko nagoteba no nyambi biria gotanga ki egeri omwana karomoke ogocha gukina ta kweba bunegeretigwe igo goko nagukura asenale aka dirisha kagocha kuigo kaze birengereri bi omwana oyo aje komanyanga ke egintu kirinare gotebu na kieke elinde akebwate akine biya igo ntugwenerete enderane obogima bwaito no bwamate bwaito Bibiliya egotebanga be keepers of the brethren kabe omolendi bwoyo mino nonyene community na berego nonyene serikali na berego aye naje bugulia omanye ngono oyo mino no bwenete omokonya akine buna bono mogwekano nimbwate chintagana chinyinge sana totally related iganko babuguli nanyora ngabachandike tokonyora umwana arabugete umwana okoranga obugima bwaye bwasarekire pi kwa mabuguli korwari kwa mareta gocha elinde omweri iberera nera igwe pakoyo muri tukeri matebeti abande ngaki na bwata bibulimba kwete bonzi lakini bona limbwata omwibuli abayibuli abaya ubwa chinga kichonzi bono kabe omulendi boyo mino tokonya obotakobo igatoka bakonya asoko baleta chintakane chiga buna bono na barabataka bange mono tobakonye na barabuto baire sukuru gose gokonyoro etere miaka yoko ende sukuru mochakiri no na kabiashara gete nabo tokubwatera norangeri yo mino nga ndugu yangu musubati ominto omwana nara nanyoriro chandegete intanguru takendegeke rutanaye kendegeke tobakonye kwegeri omwana bunakorosi chinyeni omonyaroka agosimeke ekerundu galia omwana oyangainie omoisi nero omwegeri ngaki engokonera eyemo yae ngoke yituga ebe bichuchu ebyabere chingoko yae mitenere gaiga beke mete amangana bunayo nabokonyora kwa mwegeri nande gokomotebi ngaki amasikani yobogima ase Bibiliya agagoteba ngaki bwerende bwenyorere tobumusabireri ekero kinyanchikiri okomenta abu tumachirikora gusi kero pastor areteme chintakana tomanyikora gusiga igana abaibuli na bagusira bonsi chiange chigotigara bono chiateno na bana banyaruka batigara no bagonya muratale gusabana batena bono ino na mogenda soka batakwiro boli ente kamachirikora kana kero kya sorongro usi ngitugukora naona kera bana batige batena abana na bagosomiwa none kingi kinikia in fact kwa kwanda ubuya ase kyombeke gitu gya Solidarity Foundation under Muungano Gender Forum ntubwate ndunga togosomya bantu ya property rights property rights nga abaibuli bana bakwa ponsi ntigare nere takire ko bobu kuma itinerie omugusi tumeto so twaragire tuno bulimo lakini orore so go chako gando ma it is just 6 by what 6 by 4 ni tamaya ichoire entakana
entakana ige tukare gotebu ngentakana nababura ka pastor nero maite bible igwiya nyago kuba kuna wakundi endorero ya Nyasaye abantu kandi nekyo no mugusinere nabwato kuragiriri kete agokora kera yani nkoro kera umuntu akwenu kimumanjise kigokorwa kogutesa abana aba manyanga anda akaba umwambega ngo bari cintakana kwara anda akuburi mubuna bukubera kini yobo narore binyoro igo umuntu arwandire tyo umuntu burimo lakini buri mubona kana neta bomenyete abantu meto ni chikoroba ni chinga echingao egento ndati abantu amintu etama binte bimbiri otochera ande no biyagu byonse onye umuntu yorenge omwana omurumino okure otigire gusino mubura katari bana takari buka bago chandu abangina babura kaisikari abago chandu sana umuntu aitigeira abana gusikwanyora abatu sina abana sinyaruka buka uburi mu bwaya mbutigara tegari cyama cyacha batanki mumurate cyo korogisa kwikyo tsari mukungu yakoraki agende but who said inga mwana nyaruka takoroki abakoroki boni gento nare bata yakwa buri pastor natete commentera iguro yoko kei egente kiko changi iguro y'ichinyomo cha mapema number 1 twateba ubutaka mbukorete mboro ubutaka bwa kiboko era mune serikali yateba onye umwana okorre kendi yonse akorre number 1 tiato segeta abana baitando nsi asebali basoe bayigiri chikosi cha makoko nonye China ikirege ntoko kurenga made in China bakeke buri tegeri made in China it is because ya chagete ko embrace chika syaki cha makoko buno mugusianda ose story serikali yatemire kira senkreke jironke bate a village polytechnic tiato chake ko encourage abana baitonga ki nonye kwa ko reform 4 kuganye tuchko ende university genda ali kora none kosi yokumina kukuchiko se hostel okonya nubate njiro korosie bese yao yagokonya the moment oke yubutaka the moment ogusiri ebinyugu byogotindi kinyomo champema chakoriki chachakire koera asenge into the moment ore kingonyi nyumbu okuingonya okuingonya rakiumakira chingaki umwana ulingo chakari korasanga ki yaya atata ndwangiti oro tiangene chokoraki tiangende kururigi gwakanga kwa mokonyire komaseri okwamira umwana naigwa narenga asigetiga nkaigu muswati kumatenki inakubeke skuru ogasinywa okanyorera umwana form 2 omanye mno mwako muyugo chaka oiro mwana yese wartaki kwa ruseti lakini mata serikali yao tairubia sana naandika bo muibuli mata umwana no umwana otereri kortaki otereri koro kunkororo onyu umwana yotereri nyoru umwana murangeri back I remember buga konda ntete story akati umwana yenga baba nako ndochi kwanyorera umwana bia sana tindiko kotenje kende yonse ayisaranza rero umwana n'umuntu bwatebeza lakini aka umwana uri bagari umwana oye njirende yonse tamu support tu might fast kera mo chandange 3 weeks for 1 month akamate kwa umuri bononga kyatanya gucha bona gacha ko provide libintu okwendrete kumukwana ari saka rumwa kumate ki baba truchu muntu yokonyorite umwana kana ko te school tanya gucha kokora truchu nani chikwara tero muzigo aya entagetaye aya rero umwana ukugukora kagukina njitindi ukubuli ocho amwe kosenkuira nurare school so the only way to gukora kinyo meche mapema na ntoko okere kinyo yitu no kwembrace obumayane toteba ninga ki obumayane bwekene ebintu byasarire kinyoro no butaka na kitoko bukora so amugondo rosiye ticha kenda twale kosi ya makoko onye no musubati kwanyo mapema gwachire kinyoro kenda no naye karakari koregento so that in a way toko keyo butaka mwana tagutama kunyoma. We are saying much more to the direction to call because of our engagements pastor Agokorana MC Nyanchigir Nainche and then a bow message from our parents to our young teenagers. This is MC Freddy K. Other tuned in Yensa Kinoar Kabisa. Adini nyabaga tena bosemyo biya mwatoire asemambi yaboni ga kiseni wa kabisa yatubo internet okole obo sali ulibanda takwena kiwa asorongo rwagusi Chosho Nyakundi adana bwa kiribe Brighton nabageni nimefurahia sana aseto bgeritsko lialero ka kibionsi biera niko tukusuka ko kibosi mwana tayore moriri ali mwana tayo otakonye egesa asante Oste kadori jiu kore kare privito bigendrete mete dogo kore inyuomo yege yagenkyo gosia mapema tutara kwa mangarani ferme
mede development ko machire ko baga gati yabe mona nere o jor mede nare ka bagwa development abandi bagwa no mwana munyara ko biko ko development no mwana mu mwana ko development nero abako nyora lingi na getali ya develop mwana go sibono mwana otari go jogwa garantu ate then kirtu kwa gender it does not mean that we are talking about the musubad gender ndwezi lakini je gite kinga gite na gender abasubad andi bakatu na kitu achire be muna brother to kukanira mangana yo agenda muntu no development ko majire ko rekana nero past kitu ko mangana development naro akwirira mpaka no mwana osariwa kabisa mpaka bono bugima bwa nande bwabo biya mono moralia no bosokwa banene asemuganya bantu kuborwe birengererio na gokorera umwana omuke ebikorwa ebyo nebi nko bigutore ebinde byakwanirwa sigati yaitu oko ibunga omwana omuke omoisia onabono morayo no yo mantebia moisio mokagacha asale okomatebinga gakinale kugusaba onsabere omusacho oyo lenka omwana oyo nyina agamonyorete isiko omoga kwokira ororo omwanchire otabire ninkolendere no mwana oyo omanyire kobogori omwana oyo iga ochakire kumutachiranze omwana omuisia ekero ngina asokire iga omutachiranze bono omwana oyo gagocha somora yo no yo mokumatebinga gaki nsabere sabera mama atigane n'omuntu oyo ekiagero nyorire ngaki omuntu otari gotokonya ngonsaliale bono omwana oyo gochikotebingina ngina omatebinga ki kira kusaliole kira bintu bune byo gukwana mbiko nyarekana igata gite ko bisa asengencho atagite umusacha lakini tamayetinga umusacha oyabwate nko muitale ogoita no mwana oye bono obosemi obuya nobomo ayo muntu ole nebirengereri ibiya waitiro bugima bwao wasalire negesaku kyao akaro botakira omwana nse nabera nyareka no omwana oyo nekerema omwana oyo no mutino omwana oyo tari konyara gukwana igona toje tumuborie takumanya gototebyo bokomwaikera ando omwana oyo iga noyo bwo mongina kwa bogoirie obwata abana ande nari no bokongu bwakire ngenjo gose no motaka kwareta ngaki nchunku golere getamutamu ase nchire yu kwa mutachiranze gyaro omwana nkuri gyale ngogo konywa omotegereri one igwo bosemi bugane tiga gwesokia ekerengo gyokoa amasikani yao chisese ebirengereri omwana nakoete bitumie egerero omwana oyo moke enchira yuka turakora amang'ana aya nokobwaterana gotebaninga tiga turende ekenyoro giaitu onde bwensi okoigweka ase amang'ana aya iga neraererigwe obosemia naende aererigwe nobogambi mborororo erinde obogambi obwo bogomogambere ekiagera gekoba oyo osinyire kogambirwa nabiburi baye iga kogambirwa nense igo ekanisa nabo tokotema komokonya ase gosinya bono tiga twae bigambiro binde binyare komokonya ebuya sana nande ndede ojugo kwana mentere ni ebina kwana ringare lyo mwere kerebiri bitu byarire ente dantu tware forum na inu gatura tebana ekero monta kunyo ona bwanjire kunyoma omoswati gwataba na kyakolenda abana na bwanje kunyoma omoswati na abana ntutu tware forum ina inu totena ugotigo mano rusina ki na usubati kyatonyora na abanda bacu bacanda kero kwanyomiro mukungu bwata marango jibara bacanda omukungu okira otena boro rende digega yaba none nyome to kwanira abakonyoma mwana wabenda sana kwati birangirede ekiara no ninjini bwate experience gitu mwana data kete kuirwe college isaka mugoresi miaka matebana jina kuresi mirigia basacha ngakumisana renda kino mwana wina jaga ende college na endrete osomero buralia kane naje kurwete saiga totebenga magana development tuko yakora naro ekero kurura ndio basembo abo mwe nche maitinga kiregento akego korekana n'abantu abantu no bakukandira egento kyagendera lakini ndati komenta kende kurwa samangana pastor kwana pastor kwande amangana nategete kwana tebiri abantu bamintunga ki tiga tuesike tiga tuesike muna tuesike tali tuesike muna tosi esike muna buesikete tiga buesika bunesi bunesike kwa hiyo yani tuesike muna tuesikete tore teno aneli etaligia aseke nyoru kurende gento nare goteba
abaibuli ntubwateri bakali abene kumanyankera umwana itakoreirwe development na ande tutagete enchira yuko uramanya umwana uwo koreirwe development no kumuikange no kumwanja twateba last week inga neba nayo umwana onye no muibuli ole kana onye kubwate house call a house nini umwana kore karimo na kara onye kago sibeka kara musibi mubuli nga dadi niaje naona mbona hapo umefura kwarodi kara ika umwana wange rosyo bosana abana bawo kara mugosoreri kara mukwana no nesheng kara muikange mutenge kibono ngari kora squeeze go chikondra nesimi kwakoraki kwagacha nkiko kare koraki ukare kora na ninje nakurite simi yani kara another free rigo tu koso no mwana the moment to go show love to your child that child will reciprocate obwanje ni bucha sekenyo ekenyoro bunogo kende kyonse kego sareka ku nyumba kego sareka kurwalali ku ruminto nare gotebegera singe njuko ngari bakari ali omwelio bado ninje bado nintu ntokuru ku brotherhood chindugu be chindugu koro mugaka koro mwana mumura tiakonya kotebunga mumura tari kurera onye kwagose rera akege kuru tebanga mama na itirwa onye kuru musacha abakungu mukungu agukura pasta agukura koko chikogenda kwanya nango kumba agukura nero ikaransire to musa ayo musacha uri ogoitwa nyumba aria serikali nero pasta bekani sambaro mumuro mino naro tagukira to gokoraki kogo itwa gokoera tagukira buno musacha nga musacha tari gukwana gogoitwa bintu biwa kwa masala pasta karo semi wa bomweri anende oguro semi na bana bareka no yetu tugete batukubake gato na tugete yango nando motienye kero jitare sta jisugo tare sta nande yo bad no motienye ngora tiritori oro ne semi wa bomweri ekero to kora akendi bas biya mono maralia tigan kwanere omwana olia onyorire libaga ontekererete bono omwana one igwa obasemi bwane ekiagara ngabogokonye asogima bwao ankyo kabe n'obwanchani kabe n'amasikani lenda ekerokorora omonto okwamba gukagera nga nabwato bokongu ochirange nasole manyia omonto omonene ole ange naye elinde okonyu bwangu naende igwera amangana y'abantu bali boronge bagosemie tegerera omoibori na koboririe ayo omoibori ominto molendo omwana naende bwaterana n'abaibori bande twagache egesaku giaito na twagache ekanisa yaito tegerera obosemia bwa Biblia omebere yaito ne karu y'omonene na libaga twaeirwe kolenda abatwaeirwe litukelimo ngatoru omubaro ngakitwa balendete ekigusia kegotebanga kurugutogoto na Bibiri gegoteba ligaligia enkoro yawo tobwatie ayara maya tutigane na ayara mabe tosirie enyuomo y'abana bake n'ekisegi kyegenka biya mono kuya sana asante sana pastor kinyanjigire na kwa rangi nyanya gari mutuna point pastor kwani ya na pastor mwegango pastor aro bumaene muske makori no mwana minto kemma biya mona sugo to host na ande nteto tanga obosemi obu twakorere mambi abono bwaberu bwenge nchoma tino na history kurindo go isaranza kwa yunga amangana twakwanire no mo kundekano oyo na amangana amaya aguchiko chenche binyoro ndagete gukurango tebaiga abantu baminto magoso tanya koba tigatorera abana buna abana twancha abana abuna barigo bakwanire baikange tobasuki bosyo omwelio eruse nentambe eruse kere ntambe bado no mutinti tigarete bado tocha konengeta abana bawo batanga nombo no mwaragire mono school start ko iguru maito kwanu kugoka waseriri omwana yani mukuragira okonya kote omwana nyaruka yani kwanurire bono konya komunyuringa omwana oyibono nkonya komuseri umetanyo mapema kinare kote abantu baminto abantu baminto tuli ndoro meme oromeme naroga tebo rogo seseni na ndura koraki
na ndi rwaragereri keri ugukwanira umwanu keri ugukwanira senka yawe nake guchokora kike guchikoba mbakire mbya mona batagari ba minta so gutagarira nto betugo cha Ndizi TV courtesy of Muungano Gender Forum neke mbya Solidarity International Solidarity Foundation tubaganiri umwaka umuya bwebisyo na Christmas keri masasi kikia muri mukore efisi na korotaki ne tukanyite cyane tuende pastor saberme de kozona pastor sabe ko sabare te aloga uti ka usabe ko tuakore na around ensure you take good care of yourself even anything happens to you the word will move on abo montante ngandina tema sana ko ene kijana ngaki ko pole ko gote kyore kia asuma bwa asabana bao kirigento kirio ko ikiagera ayuze ko rimaboniga anyinze ko rimaboniga nsagite go dina mambe wikebo montaba lakini lili ore moyo kora maya ekenyanji na ko ya msibwae ne digateme sana madre no kuna ni madana kenyanji kiri ngo nyara kyane koreto ngo nyara na pastor bana ko turandiri kabisa bose myubuya tema ko kora ayara maya ko moyo ogende asande bono natakana tukodrabu chusho utanero linge producer ito oene kuna malivine chibicha gocheire asenjira ya bene umurobirine nsake niko toko chago chinsa 12 mpaka chinsa jega toko ba na Dorcas Kema na wakire mbema tumena ni tuko liangyo asumuroberi oyo na Ndizi TV bansumusi pasta usaba gotwakore irabu umuroberi kweri tukurarero tosabe omonene omochenu nyasaye obakwe biyamono asogotobeka asobosibwense tokonye tobo mugweka n'umuya asa abantu bonsi ense yiga ne yawo abantu baleo nabawo omotegereri noyo mbiyamono ase TV ya Ndizi na mbiyamono ase bonsi twabwateranire ebiyombe byonsi bya okurwanira oboronge bwa mwanya bantu county yaito ne serikali enene no gusaba gweto ng'omonene torali obuya bwawo na tobogora bwa sense na gwetani onsi otokonye chisegi chiegenka nemechando yense yiga ete tomenya asuboronge na kugwenera asuburuti bwao kwa iguru gusaba gwaito obakwe twasabira toseni buno gwanja kwa ukole ime ya Yesu Kristo yoro mabolito amen. Amen.